Si B ada nggak di rumah ya? Main ah. Nah, gue jalan nih ya. Nah, sekarang gantian lu yang jalan. Nah, sekarang gue nih ya. Nah, kena lu gue tegrek. Udah, gue mau makan nih. Lagi baik lu mau makan. Lagian gue kuda lu lagi buesan, udah bakal bisa makan. Ngapain lu? Gue masuk ya. Aman. Udah lu masuk aja mari. Nah, lu main catur dewek-dewek kayak harus stres lu. Tahu man gue ini gabut gue. Lah, lu tumben man mampir. Ada apa nih geram? Kagak, gue pulang kerja kemari ge. Man, cewek yang lu kenal kemarin harus munggah pisan, Es. Harus munggah ngapa sih, Es? Ngajakin apa be, Es? Olok-olokos gue. Kenalin yang beneran lah dikit, Es. Janda ada janda. Seh, janda. Ada nih, lu mau? Lah, mau man. Ada nih. Mana man? Buset deh, itu mah nenek-nenek man. Lu sih parah. Kata lu janda, salah mulu gua mah. Janda ke janda, man. Buset, itu mah udah pada kisut. Yang ada kayak susah kadaluarsa. Bisa pingsan gua. Yang beneran kayak dikit aja, man. Perawan ada, perawan. Rada-rada bocah kayak nggak apa-apa. Yaudah, sekarang mah ada nih, beneran nih. Yaudah dah, lebahin mah gua minta nomor aja dah, mari dah. Nomornya nih. Dah, no, lu telepon ge orangnya. Bocahnya mah cakep, Markonah namanya. Halo, assalamualaikum. Ini benar Markonah? Halo, waalaikumsalam. Lah, Markonahnya udah meninggal bang, 2 bulan yang lalu. Lah emang ada apa ya? Iya ya, maaf ya. Maaf, saya kagak tahu. Suwe teman, lu kenalin gua sama orang yang udah orang ada. Lah, mana gua tahu, be. Nanan man ah, yang gue cara diantak lu.